Siulissiissutit inuussanerlutik. Siunissami piumasaasunut maleruttumik. Kinaasisera soorunami quppamik ataasiinnaanngilaq. Kisianni ulluinnarni inuuninni atugaara, uangarsiortorujussuuvoq imatut pingaartikkakku malersukkakka, ujartukkakka angissallugit. Taamatut piumassuseqarneq aamma inernerisarpaa nikivillunga appissinnaaneq. Aamma soorunami immaqa takoqqulaarlunga ilaa. Taamatut kinaassutsinnut atasarpoq pissutigalugu immersortarmanga ilaa, nuannersunik misigisanik aammalu aamma nuannerpallaanngitsunik ilaanni kisianni immersuisarami taamatut misigisaqarneq. Kristian Noahsenimik ateqarpunga, Qaqortormiuuvunga, taavalu Qaqortumi 1964-imi inunngorsimallunga. Anaanaga Sara Kujoq, Aapilattut eqqaani nunap isuani, Nuuk nunaqarfeerannguaq, tassani inunngorpoq. Taava ataataga Tromsø eqqaani, Norgemi saamitut inunngorpoq. Ataataga qaammasimik amilik isaasalerlugu qallunaaq, atorfimmiit atorfimmut nuttarami taamani ukiut marluk uani, ukiut pingasut ikani. Taava ukiut siulliit inuuninni immaqa arfineq-pingasut Qaqortumiippunga. Taava sinnera nunatsinni angalallunga, tassami angajoqqaakka malillugit. Taamaakkami nunarput tamakkiisallugu peroriartornikuuvunga. Aamma imatut aalajangersimasumik taasisinnaanngilanga suna imaluunniit sumi nuannernerinersoq. Tassa ukiut siulliit Qaqortormiuuvunga, aamma anaanaga Qaqortormiummat. Taava ataataga ilagalugu siullermik 71-imiisoraara Qaqortuminngaanniit Maniitsumut nooqqaarpunga. Taava Maniitsuminngaanniit Aasiannut. Taava Aasianniit Ilulissani. Ilulissaninngaanniit Qaqortumut uterluta. Taava aamma Maniitsumut uteqqilluta. Taamatut tassa kaaviiaarujoornikuuara nunarput angajoqqaakka malillugit. 1974-imi siullerpaamik maangaqqaarpunga, qallunaat qaammatit pingasut ilinniariartorlunga. Taava piffimmi tassani eqqumiitukuluuvoq misigalugu qanoq nunagut assigiinngitsigisut, inuillu eqqarsartaasiat qanoq allaatigisut. Taamanikkut aamma qallunaatut pikkorissorsuunnginnama oqimaativoq. 70-ikkunni maanga igasunngoriarteqqaarama. Taava kingusinnerusukkut 80-ikkunni maani meerartaarama. Taavalu naggataatigut 98-imi taamanikkut nuliarisimasara malillugu maanga nuunnikuullunga. Taavalu 98-imi maani Qallunaat Nunaanni najugaqarnikuuvunga, ukiut pingasut minillugit nunatsinni Tasiilamiinnini. Maaniiginnassutigilerpara suliffittaarusukkaanni suliffissaq takassaaq. Nipilersorusukkaanni nipilersorfissaq takassaaq. Niuertarfiit akikitsut. Inuuneq oqinnerusutullu sooq ingerlagami maani. Taava qallunaatut oqaatigisarpaat imatut: Tilværelsens ulidelige lethed. Inuunerup oqinnersua. Nuussutigivara. Maannakkut tassa nunaqarfeeqqami maani 2011-minngaanniillu najugaqalerpunga. Nuannarisorujussuuara taamatut nunaqarfeerannguamik qallunaanut nunaannut najugaqarluni. Aamma immaqa nunaqarfeeqqanut najugaqarneq nunarsuaq tamakkerlugu immaqa assigiikkammi. Taamatut Mikisip imminut ataqatigiit, imminut ikioqatigiit. Maani misigisarakku assut taanna. Nuannareqaara. Nutserisutut sulivunga. Taava maani qallunaat nunaanni kalaaleqatigut, kalaallisuumiit qallunaatut nutserittarlugit. Taavalu aamma utimut qallunaatuumiit kalaallisuutut. Taavalu kommunit eqqartuussiviit, napparsimaviit, assigiinngitsullu allarpaaluit nutserisutut tassa sullittarpakka. Nutseriartussagaangama apeqqutaatillugu sumiinnersoq, assersuutigalugu Aarhusimi nutseriartussaguma. Taava amerlanertigut ullaakkut sisamanut makittarpunga. Bussit qimuttuitsullu angallatigigakka kisiisa, biileerunnikuugama. Taava ullaarnganiit angalallunga aallartittarpunga suliassakornillugit. Taava tassa amerlanertigut sisamat missaanni aallartittarpoq sulinera ullaakkut. Taavalu amerlanertigut ulloqeqqata missaani unittarluni. Taava ualinerani nipilersuut imaluunniit nammineq studiani immiussineq aallutarisarparput. Imaluunniit aallutarisarpara. Akunneq naallugu immaqa sisamanngorneq tikillugu nutserisooriarlunga taava akunnerup naanerani nasakasinga nipilersortartutut atisarpara. Taavalu maannakkut qujanartumik nunani allani piumaneqangaatsiaratta nipilersortartutut, tassa akunnerit naanerit tamangajaasa maani Europami arlaanni nipilersortarpunga. Allattuisarpunga makkuninnga oqaatsit imaluunniit oqaaseqatigiit. Taavalu maannakkorpiaq erinarsinnaanngikkukkit imaluunniit erinniarisinnaanngikkukku toqqulaarlugit qimalaarlugit. Taava kingusinnerusukkut imminut eqqaasillunga allatakka atuartarpakka. Taavalu oqaaseq ataasinnguarluunniit aallaqqaatigisinnaasarpara taallamik erinamullu naleqquttut. Kisianni tassa amerlanertigut uanngaanniit nassaarisarpakka eqqarsaatersuutit tamaasa allattortaralugit. Qamani aamma immikkut sannaveerannguaqarama. Taava maani aallutanni qiperuineq 90-ikkunniisoraara Kristian Rosing aqqutigalugu qiperuineq ilinniarlugu aallartikkakku. Taava taamanili iperaqqinngilara. Sulilu AUF assersuutigalugu nammineerlunga aamma suliarisimasara. Qiperuineq aallutarisarpara. Aamma taamaalillunga nunannut attaveqarnera sakkortusisarakku. Soorlu aamma taalleeraangama. Amerlanertigut kalaallisut suli taalleerpunga. Ila pissutigalugu taava oqaatsikka aterakkit imminut puigorsarnanga. Nunarsuarmi allani, nunani allani, imatut sanaat qiperukkat aqqusaarnavianngilatit. Taamaakkami soorlu uagut aamma oqaatigut pingaartittorujussuugatta. Aamma taamatut qiperuineq pingaartippara. Pissutigalugu kinaasuserigakkit ila. Taavalu aamma inuusuttuuninngaanniit suliaralugit aallutarinikuugakkit suli itinerusumillu sooq kinaassusinnut toqqammaviliinnikuullutik. Nunatsinni maqaasinerpaasarpara pinngortitarsuup nipaanera. Ila qaqqap illuatunginnguanut ikaarsaalaarivit. Taamaallaat tusaasinnaallugu nipaanersuaq timmiaaqat imaluunniit soorlu taamatut nunap nipaa, nipaanerugami aamma. Ila nipaaneq oqaluttuartorujussuusarami uannut. Taava maqaasinerpaasarpara taanna nipaassuseq. Tassami nunarput tusaavat ila, nunarput suli angerlarsimaffittut isigigakku ila. Maani nunaqarpunga. Aamma maani uummateqarpunga maanga. Kisianni kinaasusera, suususera, tamaat. Ila iluani silammut. Kalaaliarakasinna. Meeraallunga nutserisarlunga aallartippunga. Taamanikkut kalaallit, aamma taamani kalaallit, ingattammik utoqqasaat, qallunaatut piginnaanilissuunngitsut ikiorlugit. Taamaalillunga nutserisarneq aallartippoq. Taava qassimiuna, 98-imeeqqooqaaq. Siullermik nalunngisara kommunimi saaffiginnitsissaalluni aperivaanga nutserissinnaannginneriga. Taava akuereeriarakku nutserissillugu. Taavalu nutserissittaarnera kingornatigut imaat. Kommunimi taakkua sulisut uanga nutserissimasakka uannut saaffiginnittalerput. Taava tassa taamaalillunga nutserineq aallartippara. Maannakkut tassa nutserisutut annerusumik suliaqartarlunga. Tassa katillugu kassettit pingasut, CD tallimat ukiut ingerlaneranni saqqummersinnikuugatta nunatsinni taavalu aamma qallunaat nunaanni. Taavalu quttannavissumik uannut saqqummeqqaarama uanga allattassaanga, taavalu inuuissiortuutiga tusaamasannguutigalugit. Nipilersoriaasigivara immaqa mitsimaanerusut rockerpallaanngitsut. Kisianni soorunami aamma ilaatigut suliarisarpakka, nipilersuut taava. Taava kisianni amerlanertigut mitsimaanerusut, imatut eqqissisimalaartut. Taavalu asanninnilersaarutit inummut imaluunniit nunarsuarmut. Tassa saqqummeqqaaramali taamatut popmusik aallaavigalugu saqqummerlunga. Ulloq mannalu tikillugu aamma nipilersoriaaseq taanna annertunerusumik aallutaralugu. Inuuissiortuutiga. Inuinni pilluaritsi. Kissaappagit ullumi nuannaarumaarlutit. Illimmi ullorivaat. Kissaappagit ullumi nuannaarumaarlutit. Illimmi ullorivaat. Inuinni kissaappagit nuannaarlutit naapissasutit. Kissaappagit siunissami pilluarumaarlutit. Illit asasaannguaq. Kissaappagit siunissami pilluarumaarlutit. Illit asasaannguaq. Asasaara erligisara. Inuinni nuannaarpunga. Allamillu oqarnanga erinannguaq una ilinnut tunniullara. Allamillu